휴대폰을 먼저 보고 참 많이 변했다 내가. Hello guys, welcome to my YouTube channel. Friend chongno hi no hi teisa ani vlog lamchogo jotono khakhayo kahamno tongbai na hne hingka ang tini tamle sanai dibono somoy mairo dal no khito somsika hingka hybrid ni samsata chinoro tongo hybrid ni samsata blaino ang mosodeng janai hingka obono norok bai share khlaine norok nai tongni choyakare video iko nai firi friend chong o hybrid ni Pelai rogus kotor-kotor samsata iko. Obono nang tini mosodeng janai. Hari. Toto mani. Hamui tong hata wate ni joraba. Bahaile bising thaya uci ni desini samsata haya su bahai kere. Kisa tongo. Enggak sini, dia sini samsata kayak motong mutong. Orang kata tu hamui tongka, iko naik video, mulai dok. Ko, dia bawa hantu kayak kau, bang mah. So samsata belai no bazabo saima no hontali bo saima no gang khai tini khai mosde sana mai cha sinai cha dal bo song dikhaba o kana na hade khungwasung nai thokai bari tongkha khungwasung Obono koire bi hai bong ja wang khai bo khai tesa kotor ta bin size blai bo kisa koire bi hai nongo han chong sorry koire bi ni hai nge blai koire bi ni blai hingka chikon klok bo khai tesa waroi ko butu Laki bang banyak sahabat sana bulu tangga, nak apa nu kasih ni apa napa? Turbai mana hari bin belai. Mana mosodeng cadrok. Kahanggo suina kala ko samsata bulai no ikom tiro potong mano naikuli no sunayang bo okay.
Tabo ang dal sombas diri gana ko. Dal sombas diri ke afurkai mosodeng ni bagi ready khlai nei da. Pias bai mosok kathang bai ke tini dal no sombas ui janai. Pias no kucu ke rai na gana kota. Ya kono tone rina ngom tikhai je mosono phekong na gana kisa khai friend song tini ni chamu gorib borong ni chamu gorib borong gom tikhai chawoi no tongmano kokrei आज का खाना गरीब का खाना है दोस्तों। कढ़ाई भी गरम हो गया, अभी सरसों का तेल डाल देंगे। थोक बोतुंगै थाका फेकक जाक मसो कथां ते राजाक पियास नो एवनाय piazo khamchur ong thangkaba dal kaham kai rujang no digana Jabuk sombas rimani dal no kutu khaye kutu giga nakija kan chong akhai to dal belekha hamja go gai bokra para thangkai bo dal songka hangkai ang sang bisi aske dal hamja go ang obokai pumakran na ang poriskar khai sui na khata baza sana baza dal hangkai mosodeng hangkai pumakran baza dal no tikrai sinai Tabo pumakran no o korai no bajinai ngro bole bage kaisa samsata bulai na hare je dal nang to mano poriskar kari gana saka dal songmani nahade ani thapa letapa tang thangka boto kutugui khayo phenaro kusari nahade tuko friend jong tesa salche mogui phaipiga wati phaipa manno ngai ani khetoro bormani khaito obo khaito norobe sero khlaimaliya ngai to bori to paibe kha kosto mosto toi rokti salaiye obono nailene busuk torkha te kesa blogo ofrubo tesa norobai malai finai hokufur bai jekunu baja
khlaijak hanggakai aje baji jangnai manei rok naithok noi chaksrung tongo khamyata akaran no thiklai rigana akaran ba jago thiklai sinai bisi thamui thangkai khogyang khalai ikko akaran baji baikha karebo thiklai sinai bini samung baikha Kai Mosodeng khainani ready khailai sinai eko mosor kothang no subnanai sekang bolok tiklai sigana thapani paparpa yole Mosodeng ba mosoyok sasakai nangkai thokjago ikko hancong subui pikha sekarang tuyang sunai ham kai suya kunai ikko wani tharuk khaksa kri phano jehul to gobo ani yongburoi jotono okra yongburoi bono bwsai o wani tharuk sanamui klangmani 20-25 bochor jongkhana obo obaino holai chai tongkho jongbo Mosomuli kaka kunai di mosomuli kaka Nice, parang ini sini. Teles bermani Mosodeng hingkai angkai thogak sugo. Obno tabu gos bai subui sok pinai ta bonobo.
फिरक सकनाय bahay motom khai offer thake te masa sokpinai Mosodeng kaisana nibo oi Mosodeng kaisana nibo klaide sangni dokar bermarok nangkhangkai isap bahai jiringbo gobono sat sutra khalai Mosodeng kaisana nibo sarangni kok Baba moni thaka tahu bermawo kosong nang tomani poriskar khlai digana tarpore bini busuto kotor telesni obono khadai nagana kota ikon nadi bini busuto torman tam khainang bo thapawono ri nai khamkai bopai thangnai berma bahai tebo berma bahai rok mane mai khujuka sapo unai jengba moso bermano kepe duoi babak som moso berma ekdom kepet khai puri na kang ko abo khai pias ri nai ta an bothibo kisa bugya ngui thangke pias nobo kusu kepe de hunai tarpore khai samsata hybrid samsata no rawui kuchu khe rawui de nai ja जों Mosodeng no jodi kebona aro to baksa tabuni atuni jugo to sorok rok mute wani tharuk rok kri phanongni mano tabuni dilo ngai mixer grinder no khlai chai mano kuno ya ajara khai kisa o blai no tomro khai duoi bisi ase grain khai mano grain khai bo chai mane ekdom kepe khlai ngai kisa kepe gya astara dekhe chai mano tabule blai no besa ke rai disinai mukhai chini Tripuri style yang kata village style Tripuri style sing sorogo tulu one tharuk bakai puli jawo obokai chini style hinggai mixer grinder rock by samani hinggai friend song obokai modern style
hybrid ni samsata bela toto bai mase podo bubar hai podo bubar bo sorry podo bulai hai toto bai mase hingga bam tike ma hile khale bela na sini o sini de sini kai to obo na ya hulu gisiri patala ro bo khai to hulja khai na kepe khanjawo bo no khai tabu kisa sobai nangnai emne kepe khai to khayang kabo no mosla rok o je bini berma moso pias tei somrok nangkai khata ani wani tharukse marung kha iko ya sakri sabuk batu khai luina sinaita khatu gogrok khai mane semali afran job khatu gogrok kabu khai maisa sinai lagi kaham ke saro ko senang tong bai khuble chai ne kan test khai apa pesanan ham dia thong tu ka Hari pa mo tharo ko nang to ka lên khăn sẽ làm thế này không ăn đi thùng qua khăn thùng qua đập khang mày ra sẽ này cứ từ từ qua phải mà băng khả bà cho rồng con salary thì sai mà này chú Bugle song bai kya akon bai khaba mai cha sine Mosodeng từ từ group phải mani sana na halia cha khai se hamse nai thasing kicha cha nai nei mani apsu bai ini aku ta akaran baza iko akaran baza samsata hybrid ni mosodeng tita mo nang te kuno nang ya friend chong te kuno nang ya thab khai dal bonai ping nai batu okay ôi là chỉ thằng chó ba cũng thằng cam rồi Mosodeng bay chắc na biar mana mui hingga je sana supo kerja kangkai asuka hamzago mai bewasin sabul sika Mosodeng no Rai dia akong bagi. Saka na friend tong saka na mai. Sana na halio. Kung mani. Habis nung akaran bagat kisah kai.
Yung mu kaham kre ni ba? Mang su kre ba na ko kre. Ini biar macin hane tong hane wa. Tung बहुत रकम ने रेसिपी आइटम्स लगे चिंचाई मन tung wa na ko kre. Dalam tu bahasa nah jawab. Ini nane bakai. Raza ni samu hai sima tongga suwa. Mane gorib raza tak angkai. Angkai gorib raza. Ano samu na angkai nije na nije. Raza hai sima tongga sudo friend chong. Nije na hamja mane chakha hai mona khade. Camung raza. Tok biya koto pun biya koto hai na. Camung ya. Friend chong. Ini video orang muthar sinai. Jadi ane channel lo ketalungi tuh hakai like, subscribe, comment box lagi. Nah chok kayak khana serang na jat kai. Nggak friend chong. Bisa malah finai ketal blog tuh. Jatuh nana hambai.